Loite ho, tuni nikho a hin Little Big Master boh ni ini so u chu. Tuni nikho a hi aboh khat lang, ajona lang hi ina ngai diu ahitan. Amasa lang ngailou lai nahi ahile, a link hi description a kahin koi in, nana lutna nana ngai thei ahi. Chule tuni nikho a ajona lang ihin sei diu hi anom cheh cheh jengin, lungset jong aum lheh jengin, thusim a hung lut jouse pot le la, ajona chan gei ina ngai kit ding uvin jong kahin tem kit uve. Akipat na hin, teacher nu Lui jong chapang teni na kon chun a in lang akijot tan. In alhun jou nung hin aman jong, hiche school in chu athah a sah phat ding hi ahin ti tan, hiti chun asa pha ding hi mi ahin hol tan, phone abol le le in ahinlah ahou jouse chun hiche school in chu sah phat ding anom tapouvin ahi. Ajeh chu miho chun hiche lai school in a student aumlou toh, akai ho jong mi nga seh seh, hiche ho loi jong mi genthei cha ahi kit jeh uva chun, hiche lai school in hi chesot lou ding, lha ni jou tengle kikha ding ahitai tia ana gel jeh uva chun, amaho chun hiche lai school in a part lah ding chu anom pouvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah a hin teacher nu Lui in jong twins teni chu agapui tan. Amani agapui jou a chun, Chuchu jong chu aninu chun school a dingin ahung thah kit tan. Chuchu ahung kit phat na chun, chapang ho chu mi thum ahi tauvin, mi ni hi akibat nalai jin ahi. Amahon jong chapang teni chu anga anga jeng uvin ahinlah ahung mong mong hon tapon. Ahung mong mong hon lou phat na chun amahon jong class ahin la tauvin. Class kichai chai ahin, a teacher nu Lui jong chu alung agim behseh jeng e ti chun, chapang khat nu Lui te in chu ajon tan. A in mun agalhun a chun, a in kom uva chun government hon natohna khat hi ana nei tauvin ahi. Hiche amu phat chun ama jong alung adong lheh jengin, akhei le le in ahile, insunga kon chun chapang nu apa chun lunghang tah a hiche lai muna natong ho khat ahin deldoh pet chu ahin mu tan. Hiche amu phat na chun, ajinu chun chapang nu apa chu insung in apuilut in, anung nung a chun teacher nu Lui jong chu alut pai pai tan ahi. Aumdan hi Luka chapang nu apa hi akeng hi ana bong in, akeng aboh jeh ahin aman jong keng lhem hi ana kisuhto in, hiche jeh a hi aman dei banga sum ana hol thei lou, hiche jeh a hi agenthei nau jong kilang dehset chu ana hi in ahi. Teacher nu Lui jong insung alut na chun, chapang nu anu chun ajipa koma chun, hiche hi ichanu hon a teacher nu ahi tin aseipeh tan. Lui in jong chapang nu chu ahin hol tan ahile, mun khat a chun thipbeh chan akitung in hiti chun ana ve in ahi. Teacher nun jong chapang nu apa koma chun, ipi boina nanei u ham, kakithopi ding u ham atin ahile, chapang nu apa chun, nei kithopi da tauvin, boina imacha jong kanei hi atin asei tan. Hitia ahin sei phat chun, teacher nun jong chapang nu apa koma chun, ahi ahile ipi dinga nachanu hon school a nahin sol hon lou ham, tin adong in ahile, chapang nu apa chun, keinin kahin sol hon lou nahisah ham, ipi agel ham, ama chama hung lou ahi tin ahin sei tan. Hitia asei phat na chun, teacher nu Lui jong chapang nu Luka koma chun ache tan. Chapang nun jong a teacher nu jong chu amu ngam tapon. Hiti chun Lui in jong chapang nu chu alu akhoipeh in, aw nem tah chun, Boi, tuni ibola school nahung lou hitam, naloi hon jong nangai lheh jeng uve, tin adong tan ahile, chapang nun jong, kanu le kapa phatseh in akina ji hon in, akidel akidel jeng ji hon e. Hiche chu ken hin dalha leng kithat to hon talou ding ham. Amani athi hon tengle kei kachangseh bou kahi ding ahitai. Hiche jeh a amani kavetkol a kaumpi ahi atin ahin sei tan ahi. Loite ho, hitabang thu chapang aw a kona ga kijah chu ichan a pohnat um hitam na. Luka in jong hiche ahin sei chun, a teacher nu Lui jong chun seiding ahemo leu jengin, apohnat lheh jengin. Chuti louva anu le apan jong hiche achanu hon a kona ajah hon a chun, apohnat lheh jeng hon in, akisih lheh jeng hon in, hiti chun anu jong chun achanu chu akol in, achanu koma chun, aban kakinah hon lou ding ahitai tin ngaidam hi akithum tan ahi. Hiche jou chun teacher nu in Luka koma chun, aban kiti nanu le napa kina kit lou ding ahitai tin alhem in, chapang nu anu le apa kom jong chun, aban kiti akinah kit hon lou ding chun atem tan ahile, anu le apa jong chu ahung nom tan, hiche phat chun lung kitoh tah in ahung um tauvin. Teacher nu jong chu chapang khat nu te in che kit ding atin hiti chun ahung potdoh tan ahile, veranda chun lei hi ana dim jeng tan. Hiche amu phat chun Lui in jong belcha hi akilah in, lei ho chu alo in athedoh doh tan ahile, Luka le anu jong chu ahung potdoh hon in, hiti chun lung kitoh tah in hiche lai muna lei um ho chu ahin thedoh tauvin ahi. Amahon jong lei athedoh chai chai uva chun, Lu in jong gari ahin kiman in, chapang khat nu te in lang chu ahin jon kit tai. Hitichun ama jong ache chen ahile, mun khat ahin, chapang nu apa in niseh a ana toh jing, sum ana lo jina chun, chapang nu chun thil ana son in hitichun sum ana kilo in ahi. Hiche asot man chu khatvei sotna hi 400 ana pe jiu chu hin, hinlah hichepa chun chapang nu chu 300 bou hi ana pen ahile, chapang nu chu alung ahangin, niseh a kapa in hiche toh a 400 nape ji hilou ham, ipi dinga 300 bou neipeh ham, 400 neipen atin athum tan ahile, hichepa jong chun, henge, henge, nape nange atin, 100 chu aladoh be in ape be tan ahi. Hitia chapang nu in sum amu phat na chun, sum chu ahin kichoi in, in lam jon in ache tan. Teacher nu Lu in jong chapang nu nung nung chu ajui tan ahile, a in kom chan hoi gapha tan. Chapang nu chun a teacher nu chu amu in, insung alut jou chun ama jong ahung lhaidoh kit in, a teacher nu toh ahung kimuto tan, atha anom lheh jeng in ahi. Chapang nun jong a teacher nu chu a insung a chun apuilut in, a teacher nu kom a chun, tuni school a kahung louna jeh chu kapa adammo in, adammo jeh chun ken ama natoh chu kakhel in ahi, hiche jeh a chu kahung theilou ahi atipeh in, hitichun common room a chun atousah in, ama chu kitchen room lang chun agalhailut vah tan ahi. Chapang nu kitchen a alut jou jou a chun, Lu in jong anung nung chu ajui in ave tan ahile, a kitchen sunga abulim ahon nau chu asang thim in, chapang nu chun amai phah lou jeh chun thil ana kisuhto in hitichun bu ana hon in ahile, hiche ahon amu phat chun ama jong chun alungset lheh jeng in, chapang nun jong a teacher nu amu phat na chun a teacher nu kom a chun, ahipoi e teacher, kitchen sung hi nen jong anen in, sa jong asa lheh jeng e, hiche a in um a le nanet ding ahi e, apam lang in ana um tadin tin asei tan ahile, teacher nu jong chapang nu chu alungset behseh jeng in akol in, nang hi chapang phatah nahi e tin ahin dalha tan ahi. Hiche jou chun Lui jong chapang nu apa chu toh ahung kimuto lhon tan. Chapang nu apa chun Lui kom a chun, tu jingkah chu kadammo in na katong nom pon ahile, kachanu in ahet phat na chun school kache lou ding ahitai e, nang nomtah in kicholdo in, ken natoh jing ho jong tong nang kate atin, hiche a chu school hung lou ahitai e. Kachanu hi kei dinga kachanu jong ahin, kanu jong ahi e. Chule ama hi aneo a pat anu hi toh kimuto khalou lai ahin, anu hi mun chom in aum in, anu hi hiche lai mun a hung ding hi permission akimu pon, hiche jeh a hi anu hi toh tuni chan a hi kimuto lou lai ahi, lungset umtah chapang ahi e tin amitlhi ahung potdoh leuvin ahi. Ahi hi chapang nu anu le pa hi chapang nu asen lai a ana kikhen lhon chu ahin, tuni chan a avel a kicheng kit lhon lou chu ahin, chapang nu apa hin achanu alungset val jeh a hi jidang neilou a hitia hi achanu hi ahin kisin jeng chu ahin ahi. Chapang nu apa in jong Lui kom a chun, amasa chun restaurant in na kana tong in, hiche lai a chun sum mu jong ana bai in, ahinlah kahan val tah jeh ahin hiche lai mun chun eina dei tapouvin, eina kaidoh tauvin, hiche jou a kon chun toh ding kahin nei tapon, phat chomkhat jou a hiche lai mun a thil thah lele ding hi kahin nei kit tan, hiche a hi sum kahin kilo a hitia hi kachanu toh kahung kivah lhon ahi tin asei tan ahile, Lui in jong chapang nu apa kom a chun, ahipoi e apa, hiti chu ahi ahile, ken toh ding khat kanei e. Ka school in uva gate hu ase tan, alui ahitan, hichu nei semphat peh thei ding ham tin asei tan ahile, chapang nu apa chun alui semphat ding chu hahsa lheh jeng ding ahin, hiche jang chun athah kicho hen lang kito le hi jeng lou ding ham atin ahile, Lui in athah cho ding chu sum tam lut ding ahin, alui chu kisem hen lang hile sum jong lhom lut ding, hiche jeh a chu kasei ahi atin ahile, chapang nu apa chun, hiti chu ahi ahile ken gate thah kanei e, hiche khu suhto peh tauvinge, nanom em atin ahile, Lui jong chun henge atin akipah lheh jeng in ahi. Hiche pet don tah chun chapang nu jong chun, hepa ahin tin hiti chun athil hon chu ahin dom tan, amaho thum neh ding chu ahin sem in hiti chun an neh ding hi ati tauvin ahi. Amahon jong an ahin ne tauvin, chapang nu apa in jong achanu kom a chun, boi, na school in uva gate khu ken kasemphat ding ahi, nahet ta em atin ahile, achanu chun tahtah in ham hepa atin ahile, apa chun henge atipeh tan. Hitia apa in henge ati phat na chun achanu jong chu akipah lheh jeng in, Lui in jong amani pa cha athanop lhon dan chu ave in ahile ama jong chu akipah lheh jeng in hiti chun in lam jon in ahung kile kit tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin School in a chapang ho mi nga jong chu ahung kimset jeng tauvin, Lu in jong chapang ho koma chun, naote ho, nangho hin lungtup nanei uvem, nalet teng leu ipi nahung hi nom uvem, tin adong tan ahile, apengkop tenin ahin sei lhon tan, khatnu chun princess kahi nom e atin, khatnu chun insunga mi fel tah kahi nom e ahin ti tan. Hitia ahin ti lhon phat na chun Lu in jong princess kahi nom e atinu koma chun, ipi bola, ipi jeh a princess nahi nom ham, tin adong kit in ahile, princess hi nom nu chun, kahung let teng le hitia von hoi tahtah kakivon ding, princess kahi teng le ka inkote toh thakhat na kaum talou ding, achoma kaum ding ahitai, tin aseiyin, insunga mi fel tah hi nom nu chu adong kit tan ahile, amanu chun, kahung let teng le insung theng setset na kahe ding, chuteng le kahena theng lah a chu ka insung mite toh lung kitoh tah a kachen khom diu ahi, tin ahin sei tan ahi. Hiche jou chun Asu chu ahung dingdoh in, Asu in teacher nu koma chun, kei hi insunga mi fel tah ahi ding, chuteng le kapa khu phatecha sinsah ding, vettup ding, hichu ahi, tin atou kit tan ahi. Hiche jou chun Chuchu phat hi ahung hitan, Chuchu in jong a teacher nu koma chun, kei vang restaurant a kaninu natoh khu kithopi ding bou kanom e, ahin ti kit tan. Ajona pen a Luka phat ahung hitan, Luka in a teacher nu koma chun, kei vang imacha jong sei ding jong kahepoi e, ipi ham kalungtup jong kakihet poi e, tin ahin sei tan ahi. Hiche jou chun chapang hon jong a teacher nu koma chun, nalungtup ipi ham teacher, tin adong uvin, hiche lai a hin a teacher nu Lu in alungtup asei chu akimu tapon, ana ve vel chun jo teng le nahin het ding ahi. Lu in jong chapang ho koma chun, in nalhun teng leu, napa teu nanu teu komin, nalungtup ipi ham, tin ana dong uvin, atipeh in, hitichun amaho jong school hi ahung kikhen tauvin ahi. School kikhen jou ahin Luka jong in agalhung tan. In alhun a chun apa koma chun, he pa, nalungtup ipi ham, tin agadong tan ahile, apa in achanu in thil adoh chu ijin jong agel pon, ipi ti jong ahi hih e boi, che in lang natoh ding, nalekha sim ding, kakiboipi tan, tin ahin sol le tan ahile, Luka in jong seibe ding ahe tapon, hitichun lunggel nommo tah chun apa kom chu ahin dalha tan ahi. Apa in jong achanu lunggel nommo tah a akile phei amu phat na chun, chomkhat chu akigel in, kachanu hi ipi dinga kalungtup kaseipeh lou ham, atin, hitichun achanu koma in ache kit in, aw nem hiuva hin achanu koma chun, boi, kalungtup chu ahi ahile, leiset chunga hi alhai hat pen kahi nom e, atin ahile, Luka in jong apa in hitia leiset chunga alhai hat pen ahi nom dan ahin sei chun, ama in jong alunggel in apa toh mi akilhai tet dan chu aga gel tan, apa chu aga hatsah tan ahile, apa ahat jeh a chun ama jong atha anom lheh jengin ahi. Alangkhat a pengkop teni jong anu kom chun ache lhon in, anu koma chun, he nu, nalungtup ipi ham, tin agadong lhon tan ahile, anu chun, napa hetsah lhon hih to, atin, hitichun achate ni koma chun, kalungtup hi ahile firefighter kahi nom e, tin asei tan ahile, achate nin jong lung aga gel lhon in, anu chu firefighter aga hisah lhon in, a insung uva chun mei aga konsah lhon in, hitichun anu in insunga kona ahuhdoh lhon chun aga gel lhon tan ahile, atha anom lheh jeng lhon in, kanu hi mi nasatah ahi bouve, ati lhon in akipah lheh jeng lhon in ahi. Hitia chapang teni akipah chu apa alup peh chu ahung kingkhang tan, hitichun achate ni aven ahile, achate ni kipah tah a um lhon chu amu phat in ama jong akipah lheh jengin ahi. Alangkhat a Asu in jong apa koma chun, he pa, nalungtup ipi ham, tin adong tan ahile, apa in jong achanu koma chun, lenna tol pilot khat kahi nom e, tin asei tan ahile, Asu in jong lung ahin gel tan, apa chu lenna tol in aga gel in, akisem dan chu asmart lheh jengin, hitichun lenna panga chun ama jong chu apa in ahin kouvin, apa toh akijot lhon pet chu aga gel tan ahile, atha anom lheh jengin, apa in jong achanu athanop dan chu ave in ahile, ama jong akipah lheh jengin ahi. Ajona pen ahin Chuchu hi akibat tan. Chuchu jong in alhun a chun aninu koma chun, aninu natoh pet na chun, he ni, nalungtup ipi ham, tin agadong tan ahile, aninu in Chuchu koma chun, kalungtup hi ahi ahile, gangchel chel na kitoh henlang, hitin nikho chal lou lou henlang, sum jong kimu lou lou le, hiche kalungtup hi, tin ahin sei tan ahile, Chuchu in aninu koma chun, hiche kati poi e, kei seipa chu, ipi nahi nom em, ipi napan nom em, hichu kati ahi, atin ahile, aninu in jong Chuchu koma chun, o, hichu chu nasei ham, hichu kasei ding ahi ahile, hung nui hih to, hung eu hih to, atin, hitichun aman jong, Miss Hong Kong kahi nom e, Miss Hong Kong kihen lang, ichena lam jousen min jana neitah in eibol le chu kadei e tin asei tan ahile. Chuchu in jong aninu Miss Hong Kong hi ding chun aga gel tan ahile. Aga geldoh chun ama jong atha nom lheh jengin aninu chu akol in hiti chun aninu koma chun, He ni, nahoi val jenge atin hiti chun abeng chu aga choppeh tan ahile. Aninu jong chu amitlhi hi apotdoh leu jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin chapang ho jong school ache kit tauvin, school mun alhun uva chun, anu apa teu, ani agang teu, alungtup u asei u chu, amahon jong lekha hin ajih uvin, asem uvin hiti chun, school in mun khat a chun asel tauvin ahi. Phat ache chen ahile nikhat hi go aju tan. Go aju vang chun amaho chu school akai uvin, class alah pet uva chun, chapang khat nu chun a teacher nu koma chun, kajun asoh val jenge teacher, jun thah kache thei ding ham atin ahile. Hitia chapang khat nun kajun soh ahin ti chun, abonchauva chun, kajun soh e ti soh kei uvin hiti chun, jun tha dingin akisei tauvin ahile. Teacher nu Lui in jong, henge katha uvin atin, asol tan ahi. Chapang ho jong jun tha ding chun ache tauvin, bathroom sung chun alut tauvin ahile. Go hat val jeh a chun, bathroom a kon chun tui ahung long lut in hiti chun, bathroom sung chun tui ana dim jeng tan ahile. Amahon jong hiche lai mun a chun athah jeh ahet lou phat uva chun, apam langa jun tha ding hin ache tauvin ahi. Chapang ho jong chun plastic akikhuh uvin, apam lang chun apotdoh tauvin ahile. Hitia ache pet laitah uva chun kol ahung phe tan, van ahung ging tan. Hitia van ahung gin phat a chun, Chuchu chu akicha behseh jengin, ahung lhai le kit in, mun khat a chun atouvin, akap in ahile. Teacher nu Lui in jong agave in, ipi nati ham atin ahile. Chapang nu chun, monster ana sei ji chu, hichu ahung tai, hichu khun kanu le kapa in athapeh ahi tin, akap tan ahile. Teacher nu jong, apam lang chun aga lhaidoh in, go aga thoh in, Chuchu koma chun, ahipoi e boi, monster in nanu le napa atha ahipoi e. Nanu le napa chu, go juh pehna accident hon a hitia chu, thi hon ahibouve atipeh in ahile. Alainat behseh jengin ha akap in akap tan. Chuchu in jong ama chu anaiphei kit in, chapang nu koma chun, ahipoi e boi, nanu le napa hi, go juh pet tengle, nahung vil ji hon ahibouve. Nangin nang nangai chu na, nangin nangai banga aman in jong, nangai hon nalhah lel hon ahi e. Ahivanga, nanu le napa hi namu thei lou ding ahitai. Hiche jeh chun nang jong, go juh pet teng hile, go lah in hiti hin kichem ji in lang. Nanu le napa koma nasei nom ho chu sei ji le chun, nanu le napa nahin donbut ji hon ding ahi. Nalung nopmona jouse jong bei jeng ding ahi tin, asei in, atil tan ahile. Chapang nu jong chun, akhut a chun, gotui chu aga doh in, gotui in jong akhut aseh khah phat a chun, alunggel nopmona jouse chu, a teacher nu Lui in asei bang chun, ahung bei jeng tan. Hiti chun aman jong van lang ave in, anu le apa koma chun, he nu he pa, lungkham hon hih in, kei dingin lungneo hon hih in, keiman, kahinkho hi, nangni dei bang le phatechan hin mang nang kate, lungneo hon hih in, nei lunggimpi hon hih in tin, asei tan ahile. Hitia Chuchu in asei chu, teacher nu Lui in ajah phat a chun, alungset lheh jengin, Chuchu chu akol in, Chuchu chu alungletna dingin, chapang ahi vang chun, atilkhou tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin, Luka te in muna natong ho chu, police ho hi ache phei uvin, aga man tauvin ahi. Police ho in hiche loi aman u chu, Luka anu le apa in amu phat chun alung adong lheh jengin. Chomkhat jou chun, police officer khat hi, Luka anu le apa kom chun ache phei in, hiche loi, na inkom uva natong ho hi, nasuboi ho hi. Teacher nu Lui in complain ahung bol in hiche jeh a, hung kiman ahitai e. Tunia kona hiche loi hin hiche lai muna na atoh thei lou diu ahitai e atipeh in adalha tan ahile. Luka anu le apan jong hiche ajah hon a chun akipah lheh jeng hon in ahi. Phat ache chen ahile nikhat hi teacher nu Lui in jong a student ho chu kisuhhalpi dingin park mun khat hin apui tan ache tauvin. Hiche lai mun alhun uva chun hiche lai khosunga a chairman pau chun Lui koma chun, phat chomkhat jou tengle na school u hi government hon ahin kha diu ahitai. Hiche kah chun noptah in hinkho mang loloi uvin. Chuti louva kum kit tengle mi nga nahilna lah a chu mi khat chu mun choma school kai ding ahitan. Hiche teng chule mi li bou nahi diu tan. Government hon jong na accept lou diu ahitai. Mi li nahi tengleu school hi akha teitei diu ahitai tin aseitan adalha tan ahi. Hiche nikho a chun chapang lungset um tahtah ho jong hi hiche lai mun chun ahung uvin ahile, Lui student ho chutoh hiche holoi chu ahung kichem tauvin, Lui chutoh hiche holoi teacher nu chu ahung kimuto lhon tan ahi. Hiche nu jong chun Lui koma chun, nathu hi hoilai lai ham in kana he in, kana ja in ahi. Nahil chapang mi nga ho khu mi vangpha tah ahiuve, nang tobang teacher akimu u ahi, ati tan ahile, Lu in jong hiche nu koma chun, kei vang kalung akham e, ajeh chu khovei tengle ka student ho mi nga ahinauva mi khat hi achom a kai ding ahitan, ama hin eidalha kit leu mi li bou kahi diu ahitan, hiche teng chule mi ahung kai be lou ahile government ho hin eibonpeh tahtah diu ahitai, atin aseitan ahile, hiche nu jong chun Lui koma chun, lungneo hih in, nang tobang teacher pha, chapang mi nga ho koimacha nahil nom lou ho, mi genthei cha ho hitia nangin nahin boipi a nahin sinsah ahi. Jo tengle khosung mi henlang muntin gamtin a min ahin het gam tengleu nahin support diu, jo tengle na school u hi hung min che thouthou ding ahi, lungneo hih in, atin hiti chun atilkhou tan ahile, Lu in jong amanu in hitia atilkhou chu akipah lheh jengin lungletna tah khat hi ahin nei kit tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile nikhat hi government hon Lui koma chun, hiche lai school a hi student mi nga ahinauva mi khat na alhom kha jongleu khovei tengle hiche school hi kikhah paipai jeng ding ahitai, ahin tipeh tauvin. Hiti ahi phat chun Lui jong akigelin, hiche lai school a hi student mi nga sehseh bou ahiuvin, khovei tengle mi khat potdoh henlang hile mi li bou hita diu. Hiche teng chule government hon hiche school hi achesah jom talou ding chu ahin. Hiche jeh chun aman jong hiche lai school a khovei tengle mi nga mi gup beh ahi theina diu chun lekha asunin, hiche lai khovel a minu mipa ho achateu hiche lai school a ahung kaisah theina diu chun agape lele tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, kum jong hi alhung lha jing ding bou ahitan. Chapang khat nu, mun chom a kai ding nu jong chu akin hi manpeh ding atiuvin, hiti chun chapang ho chu, student mi nga ho chu lam jong ahilin, lekha jong hi phatechan abonchauva chun ahil soh keiyin ahi. Alangkhat a Luka nu le pan jong Luka akichepna ding hi thil khat hi achohpeh lhon tan ahile, Luka in hiche amu phat a chun atha anom lheh jengin, hiti chun akichom jengin ahi. Alangkhat a Asu apa in jong a school gate nu chu ahin sempha tan, atha hi asuto tan. Hiche asuhto jou a chun Asu jong atha anomin, teacher nu Lui jong atha anomin, Asu apa chun hiche gate hi a itia selou ding ahitai, kum 50 che jongle hiche gate hi pang jing ding ahi e, tin Lui kom chun asei tan ahi. Alangkhat a Lui ajipa Yong jong chu hiche laitah chun natna khat hi ana neiyin, ahinla Lui hin hiche langa school langa chapang ho aboipi agimpi jeh chun ajipa Yong chu ave man pon, hiti chun alou ho jong chu phatechan, phat chachan jong ana pe man ji pon ahile, aloipa jong hin ajinu koma chun, ahipoi, hiche laiya hu naboi ahile hitia hi kalou neh ding hi a kakijen jong hi kichangin jong neisasah thei tapoi, nahai ngap jeng ding hitam, tin asei tan ahile, Lui in jong ajipa koma chun, ahipoi, hiche lai muna chapang mi nga lele khu kaboipi ahipon, muntina school kai joulou mi genthei cha jouse ahup soh kei ahi. Hiche kalungtup hi kamolso tah a aseh a kabol jing ding ahi e, tin asei tan ahile, ajipa jong chun asei be nom pon, ajinu chu ahethem in, hiti chun ajinu chu asupport jo kit tan ahi. Phat ache chen ahile nikhat hi hiche lai muna kona apotdoh ding nu kin amanpeh masang uva chun, Lui in lekha ana peh ho, hiche lai muna chapang ho school kaisah nom hon admission ahung kibol diu nikhat hi amahon jong chapang thah ahung ding hin angah tauvin ahi. Hiche nikho a chun Luka anu le apa in Luka ana chohpeh hon mai tobang bang chu Luka apa chun amangcha in, hiche nikho a chun Luka apa chun, hiche lai muna hi student thah khat hung ding ahi, admission bol a hung ding ahi, tin ahin sam tan ahile, student ho le teacher nu Lui in hiche ajah uva chun athah anom lheh jeng uvin, student thah khat hung ding chu amahon jong angah lel lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin admission kibol ding te jong chu ahung tauvin, apa chun school in chu ave in ahile lui asa behseh jengin, hiche chun aman jong, hiche lai school lui dehduh a hi kacha iti kakaisah thei ding ham atin, hiti chun adalha paipai kit tan ahile, Lui le student ho chun hiche amu phat uva chun alunggel u anommo lheh jeng uvin ahi. Hitia student ho jong lunggel nommo tah a aum phat uva chun, Lui in a student ho koma chun, lungneo hih in, midang hung kit thotho ding ahi atiuvin, hiti chun angah kit tauvin ahile, hiche pet don tah chun Lui aloi ho khat hin phone call hi ahin bol tan, Lui in jong aga hou tan ahile, hichepa chun Lui koma chun, ahipoi e Lui, kakihoupi nomna tah khat na um e, hung temin ikimuto thei ding ham atin ahile, Lui in jong henge atin, hiti chun a student ho koma chun, ana um tauvo, ken kin khat kanei in, gache vah ing kate, ijam tia kahung kah a, Student thah ahung kha ahile phatechan welcome ana bol uvin atin, student hon jong henge atiuvin aman jong student ho chu adalha tan ahi. Lui jong ache chen ahile hetman lou kah hin aloipa toh ahung kimuto lhon tan. Aloipan Lui amu mu a chun, nang thu hi TV hon kana mu e, news hon kana mu e, hiti tah a namin che jeng hi ahipoi e. Hiche lai muna genthei tah a sum ijat jong mu louva hitia na um khu aboi behseh jeng e. Hiche sang chun ve in, atin lekha khat hi avetsah in, hiche school a hin apan ahile na student ho jong chu mi tamtah ahiuvin, chuti louva sum san jong hi lakh 1 lang ahi tin asei tan ahile, Lui in aloipa koma chun, ahipoi e, ken sum tamtam na kadel ahipoi e. Teacher khat ihi a, mihil khat ihi ahile, ihil hil chu phat khat ten thil khat beh beh ahidohna thei dinga hil angai in ahi. Tua hi mi atamjo in sum le pai a hin thil jouse hi ana bol tauvin, ahinlah kei vang tua hi sum le pai umcha ding kati pon, koi tabang hijongle lekha got chapang chu phatecha kahil ding, ajona tengle mi khat beh beh kaso ding, thil khat ahung pandoh a, ahung hidoh teng chule iti eisuhmil deh diu ham, anu apa ama in eihin geldoh thotho diu ahi tin aseijin. Chuti louva nangin naseina chu student jong asang sang ahin, thanop nop aumin, sum san jong ahoi lheh jengin, hijongle hicheho chu mihaucha ngen hidiu ahin, lekha agot lou diu ahin, ahinlah tua kei hilna hi student jong mi nga bep ahiuvin, chapang chacha ahiuvin, amaho jong mi genthei cha ahi kit uvin, sum le pai jong anei jou pouvin, hicheho loi hin lekha agot uvin, nang seina muna mi asang sang ho hil sanga hiche lai muna mi nga seh seh ho hil hi katha anom joh e. Amaho joh hi phatecha sotna mi khat beh so ding hi kalungtup ahi tin aseijin, lungphamo tah chun ahin dalha tan ahi. Hichea chun Lui jong a school in mun lang chu ajon pai pai in ahile, school in mun alhun a chun student jong angai ngai, parents jong angai ngai, mi thah khat cha ana um lou phat a chun ama jong alung ana behseh jengin, tol a chun alhu in, khohel louva hin aum tan ahi. Hitia khohel louva akijam phat a chun amahon jong lou in a hin apui pai tauvin, lou in a chun doctor hon aseinauvin, Lui hi ana tohna lunggel sang behseh a hitia hi khohel louva um jeng ahi atiuvin, operation abol angai tan. Hichea chun aman jong operation hi abol tauvin, operation abol jou a chun aman jong kho ahin he tan ahinlah, dei bang tah in achat thei pon ahi. Hiti chun Lui jong school in ache thei tapon, school a ache thei lou phat a chun ajipa Yong chun aga khel tan ahi. Yong jong school ache in chapang ho chu aga hil tan ahile, chapang ho chun Yong koma chun, nang lungtup ipi ham tin ahin dong tauvin ahile, Yong in jong student ho koma chun, kalungtup hi ahi ahile, na teacher nu Lui khu hung dam lolo hen lang, school in in hung lolo le kati e atin, hiti chun lekha khat in ajih in, board a chun chapang hon aga koi nau mun a chun aman jong aga tah tan, aga koi tan ahi. Hiche lai muna school kai student mi nga ho anu le apa teuvin hiche lai school chu ahin kithopi tauvin, hiti chun hiche lai school a admission bol dingin hiti chun ahin sam lele tauvin ahi. Ahi chu hiche lai kho hi kho neocha ahin, hiche lai kho sunga hi chapang jong hi amaho nga bou aum uvin, chapang khat chacha aum pouvin ahi. Hiche lai muna chapang school kai a ahung diu ahi ahile, mun chom kho chom a kona hung diu ahin, hiti chun amahon jong kho chom chom a chapang um ho minu mipa te chu ahetsah tauvin ahi. Phat ache che in ahile, hiche lai school a kona apotdoh ding nu kin nikho chu ahung hitan. Hiche nikho a chun Lui jong chu potdoh lele thei in ahung um tan. Hiche phat chun ajipa toh amanin jong school in mun lang chu ahin jon lhon tan ahile, lampi a chun hiche lai kho sunga chairman pa chun Lui koma chun, tuni nikho a hi hiche lai school a kona student mi khat potdoh ding ahitan, apotdoh a le mi li bou hi ding ahitan, hiche teng chule government hon hiche school hi ahin kha diu ahitai, nahet chu na atipeh in, amanin jong don jong anei lhon pon, hiti chun school in mun lang hi ahin jon lhon tan ahi. Amani jong school in mun aga lhun lhon ahin, Lui jong chu akingaise lheh jengin, asung chu aga lut tan ahile, asunga chun a student ho parents ho ana um uvin, amaho chun phatechan ana welcome uvin, hitin touna in atou uvin ahile, stage langa kon chun chapang ho chu ahung kigoldoh uvin, hiti chun Lui in ana hil u lam chun ahung lam tauvin ahi. Hitia ahung lam phat uva chun Lui jong chu akapdoh jengin, asunga um jouse jong amitlhi u apot soh kei jeng uvin, chuti louva khosung mi ho jong chun apam langa konin ahung ve soh jeng uvin ahi. Chapang ho jong chu alam lam uvin ahile, ahung lam chai tauvin, alam chai phat uva chun apam langa ave ho jong chun akipapi lheh jeng uvin, akhut u chu poh lah lah in abeng jeng uvin, hijeh chun Hiche lai school a kona mun chom a kaidoh ding nu chun, a teacher nu koma chun, "Teacher, achung langa nahung kal thei ding ham, kahin miss val enge," atin ahile, a teacher nu lui jong chu aga kaldoh tan hitichun, abonchauvin akikolto uvin, amitlhi u apot soh jeng uvin ahi. Hiche lai school a kona apotdoh ding nu chu, koidang ana hilou, Luca hi ana hi in. Teacher nu lui in jong Luca chu adinkhompi in, mipi ho koma chun, "Tuni nikho a hi, Luca hi hiche lai muna kona, mun chom a lekha sima che ding ahitan, kingai lheh jongle, iba kilo ding ham," atin hitichun, anu le apa jong chu, amitlhi apot jeng lhonin, athaho anom in hitichun, lui in mipi ho koma chun, "Luca hi lekha them tah ahin, chapang phatah ahin, lekha kut mi ahin, hiche lai muna kon hin potdoh jongle, aga kaina muna, hiche lai mun banga lekha agut jing ding, phatcha lekha asim jing dingin hitichun, atilkhouvin, atemin, ama jong chu ahung kumlha kit tan ahi." Stage a kona ahung kumlhah jou chun, Luca in jong phat ahin mang tan. Mipi ho koma chun, hiche lai school a hin loi le gol jong ana dimset jeng uvin, teacher jong ana dimset jeng uvin, ahinlah loi le gol hon eihin dalha tauvin, teacher hon jong eihin dalha tauvin, amahon eidalhah jou chun, student mi nga lele hi kahiuvin, hitia hi eihil bei uvin, lunggel nommo tah in niseh in kana che jing uvin, ahinlah nikhat hi teacher khat hi ahung tan. Ama in tuni chana ngailutna neitah a hitia eihil u hi kangai val jenge atin hitichun, a teacher nu kom chu ajon phei in, a teacher nu kom chun, "Mun chom a kakai teng jongle phatecha kakai ding ahi e, chule nangin kalungtup neina doh uva chun, ken sei ding kanei hapon. Kalungtup chu ahile, lekha phatechan sim inge kating, kalet nung tengle nang tobang banga teacher phatah kahung hi ding ahi," tin asei tan ahile, teacher nu lui jong chun apona behseh jengin akol in hitichun akapdoh jengin ahi. Hichea hin achesa ahung kimu in, a teacher nu vin a student ho alungtup ana doh nikho chun, a student hon jong a teacher nu chu alungtup ana dong uvin ahinlah, a teacher nu vin alungtup ana sei chu akimu tapon. Alungtup ana sei chu, "Kei hi teacher phatah kahi nomin, hiche lai muna nangho kahil hi, hiche lai muna hin nangho tobang mi tamtah pi student hung be uhen lang kihil le kanom e," tin ana sei in ahi. Hitichun phat ana che che in ahile, kum thah hi hung hi ding ahitan, ahinlah student thah himhim hi ahung mong mong tapon ahile, lui jong hi alunggel anopmo na kah chun, alunggel hi anommo cheh cheh jengin ahile, hitia kingaise tah a um laitah hin, nikhat hi chapang mi ni hi a inkote hin, hiche lai school a kai ding ahin ahung thah tauvin ahi. Hiche amu phat chun ama jong atha anom lheh jengin, government hon hiche lai school a hi mi li lele ahi jing uva ahile, a school hi kha pai pai jeng ding ana ti u chu ahin, ahinlah tua hi mi li hitalouvin mi gup hi ana hitauvin, mi gup ahi phat uva chun government hon jong akha tapouvin, hitichun lui in jong chapang ho chu phatechan ahin hil in hitichun mi ahung tam cheh, ahung tam cheh tauvin ahi. Loite ho, hiche film hi akimoh tho tho chu ahipon, thusim tahtah film a ahin tho u chu ahin, hiche lai school athi ding sa chu teacher nu lui in ana suhing kit in ahi. Hiche lai school in asuhing jou a kon chun student hi ahung tam cheh cheh jeng tan. Tua hin school keu hitalouvin child care center jong ana hitan, chutilouva lui jong hi headmaster ahitan ahi. Tuni nikho a Little Big Master iseinau full movie chu hichan hin akichai tan. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.